Choose. Go! Choose ka one, choose. Do not look here. You just choose. Choose one. Ito o ito? Okay. Here, Nining. Choose one. Wow. Let me see. Okay. Let me see. Sana all. A few moments later. Yes, may dala siya. May madala siya. Ganyan. Wala siya hammer. Ginagawa mo? Bye.